Пирӗн эрӑччен 5000 ҫул каялла ҫынсем укҫа-тенке ҫӗр айӗнче пытарса усранӑ. Ҫапла майпа нухрата пушартан тата вӑрӑ-хурахран сыхланӑ. Хальхи вӑхӑтра укҫа-тенке тӗрлӗ меслетпе упрама пулать. Кӑна хӗрачасемпе арҫын ачасем никамран лайӑх пӗлеҫҫӗ. Наличные деньги, то есть 50 тысяч положили на депозит и плюс фондовый рынок мы выбрали российские ценные бумаги. Кафе-ресторан, кӗпе-йӗм сутакан лавкка е аталану центрӗ. Паян кирек хӑш тытӑмра та услам ӗҫне йӗркелеме пулать. Пӗлӗве вара ӗҫпе ҫирӗплетнине нимӗн те ҫитмест. Укҫа-тенкӗ тытма шкул саккинченех вӑйӑ урлӑ вӗрентеҫҫӗ. Ачасем унта тулли кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ. Нам дали такую книжку. Пире ҫакӑн пек кӗнеке пачӗҫ. Кунта эпир хамӑр заметкӑсене ҫырма пултаратпӑр, тӗрлӗ купонсем туянма пултаратпӑр тата вӑйӑ купонӗ. Балсем илсе эпир укҫа ӗҫлесе илме пултаратпӑр. Ку питӗ интереслӗ. Ачасене банк карттисемпе ӗҫлеме те вӗрентеҫҫӗ кунта. Чылайӑшӗ вӗсемпе усӑ курма пӗлет-ха. Анчах та ултавҫӑсенчен сыхланмалли майсене ачасем халиччен пӗлмен. В основном, конечно, молодежь интересуется инвестициями. Ытларах ҫамрӑксем инвестиципе кӑсӑкланаҫҫӗ. Чи кирли вара вӗсем банк карттипе, онлайн-приложенисемпе усӑ курнӑ чухне хӑрушсӑрлӑх ҫинчен пӗлччӗр. Унсӑр пуҫне пӗчӗкренех укҫана тӗрӗс усӑ курма вӗрентесси тата ҫемье бюджетне тытма пӗлесси пӗлтерӗшлӗ. Ҫак вӗрентӳ программин тӗп тӗллевӗ – ачасен финанс пӗлӗвне ӳстересси, кулленхи ыйтусене татса пама пулӑшасси, ӗмӗт-шухӑша пурнӑҫа кӗртмешкӗн ятарлӑ меслетпе паллаштарасси. Ҫамрӑк ӑрӑва укҫа-тенкӗпе кашни кун нумай тӑкакламасӑр усӑ курма вӗрентеҫҫӗ. Ҫак кунсенче ачасем хӑйсен бизнес-планӗсемпе паллаштарӗҫ, малашлӑхра ӑна ӗҫе кӗртӗҫ.